Poila no joto no kaba ou aini YouTube channel naitongnai joto takhu bongsa saro rao no. Naitong di Boi Kaukma News tre khupok takta update mai ni baoh ye, hing khe joto no khakchang phi ou tre hambai ma ri phi ou aini YouTube channel no nai ye krung tongmo ni baoh ye joto no hambai tre khakchangmo yaphaih ye raisa nai tini ni khupor. Chin ni keha rocket Long March 5B nougkha wo hoihsamo thanngnai Sonibar ni hor wo kraikhlai ye phai ha. Abo kraikhlai phaimo Malaysia ni kchar wo sagor wo klái phai ha hing ye khobor ni yo sa ha. Abo kraiphaimo ni bsing yo social media dei nuhmo chung bo video wo nuh ye tong ou. Kraiphai phuh wo bo rocket 28 baji dei khe nougkha sahka wo beh ye kraiphai ha. Bo kraiphaimo phuaing ni khe bo kraiphaimo bai NASA rao bari krima sa khe ma tong tong ha. Ma mi hing khe Chin rao taoh bai khe borsi tham kaha, borsi tham wo waitham bodei khe rocket krai ha hing ye NASA rao sakhlai ha. Hing khe bodei khe aboiso wo tre krai tong no khe, tre zaga ni je kaham tongmo zaga wo bodei ma rocket kláiphai khe, tui yo klái ya mani haphung wo kláinangmo khe, bari chayama ong nai hing ye NASA rao sa ha. Hing khe joto no uchih ha bodei yo ma se ri phi ou, taoh wo Chin rao nougkha sahka wo space ba nougkha sahka wo nouh tang ye tong hing ye ma sa ou.